twg xav tau zoo niam tsev yuav tau zoo nav mas yuav tus no na. Kuv mus txog qhov kuv pom cov me ntxhais mas lawv tseg paj ntaub li os. Yuav mus txog mas lawv nrog yus hais lus ces lawv kov xov tooj tab sis tus no tuaj txog ces tsis kov xov tooj ne, txawm na. Ces nws ua paj ntaub no ces peb xav tias tej zaum nws kuj yog ib tug ntxhais nquag paj ntaub ces yog koj tau ua koj tus niam tsev no ces tej thaum koj yuav nav tsis txhawj li ntag na, yuav tsis thov leej twg lawm. Tej thaum yus tsis muaj nyiaj txiag no los nws ua tau ces nws tsuas paub nav xwb no na. Zoo nkauj heev nws na. Tseem tshuav ntau ntau yam tiam sis mas nws ua yam ob yam no xwb yom. Ob yam no yog ntiag tsho los yog ua li cas no na? Koj pab qhia me kom sawv daws paub ne yom. Yus yog tus ua ces yus paub tias qhov no ua rau qhov no, qhov no rau qhov no yom. Ces xav kom txhua leej txhua tus ho paub tias ua li koj ua ntaub es yuav ua mus rau pem rau qhov twg na. Teb mas. Teb lawv tos tos koj ho. Tiag mas. Teb, tus koj tab tom ua ntawm koj txhais tes ne, yog koj ua phim rau qhov twg? Ntiag tsho pom, dab tsho pom, los yog hais tias ua quas npab pom, los yog hais tias ua dhos tau tiab, tab sis mas tiab qhov koj tsis phim lawm yog? Qhia saib. Sev. Tsis kam qhia li. Peb nyob rau teb chaws Nyab Laj tsis tias cov neeg zoo nkauj txaj muag yom, cov neeg zoo nkauj tias yim txaj muag li thiab na yom. Na, kuv saib koj qhov muag zuag dhau lawm. Kuv ntsia koj nyob qhov tsaus ntuj koj paub tub nrawm lawm na. Tiag, koj paub tias nws ua qhov, ntsia nws qhov nws ua na, qhov nws ua tsaus ntuj nti na. Na, koj xav tau tus txiv txawj txawj ua paj ntaub es pab koj paj ntaub los koj xav tau tus txiv es txhob txawj paj ntaub? Khiav mus, pom lawv ib txhia txiv neej lawv paj ntaub keej kawg. Tsam no pom zoo kawg li na. Pom nav si. Pom no ces koj tuaj txog no koj muab kev zoo siab thiab na los? Koj na. Kuv ntsia neb kuj sib phim kawg thiab mas. Yog tias yuav tau no tej thaum lub neej yuav zoo. Kuj phim thiab. Koj saib nyob zoo no li tab sis mus nyob no neb hluas ib yam thiab na. Tej zaum nyob no yuav tau mas lawv thiaj tias neb yog niam txiv na. Neb mus ua ke mas lawv tsis hu cas, lawv tias koj tus poj niam los sis ntawd. Tiag mas lawv tsis lam hu txiv ntxawm na. Tsis phim mas koj mus txog lawv yeej tias tus no yog koj tus poj niam lawv hais li. Rau qhov tias Neb nyob no ces neb hluas kiag ib yam nws. Neb kev mus ke yam lawv yeej hais li xwb na. Peb saib nkawd puas phim saib, phim no ces peb pab ua like thiab peb pab txhawb zog. Pom thiab hais kawg. Muaj ntau zaus nej tias peb Hmoob Nyab Laj tham hluas nkauj tham li cas no yog peb coj no tham ces tham no, thaum peb tsis tau poj niam no peb tham li no xwb. Peb cov no laus ces peb tsis paub tham ntxhais, nej txhob xav li cas yom, tsis paub tias nej tham li cas, peb tham ntxhais ces peb yeej tham lub maiv no mus txog qhov twg los peb yeej siv no xwb yom. Kuv kuaib tsis fab tsis tiab. Paub tias kuv kuaib thiab kuv muab tso YouTube, ces kuv yuav mus xaiv cov zoo zoo coj los txiav rau YouTube xwb no no yom. Ces cov tsis zoo ces muab pov tseg mus na. Pom ib pog tsis tseeb na yom, zoo nyiam. Tab sis kuv xav tias thaum nws nyiam koj lawm nws txaj muag rau koj. Ob peb hnub nws, kuv hnov lawv tias cov poj niam lawv tias txaj txaj muag rau yus ib mas lawv nyiam nyiam yus thiab. Ces lawv kuj ntshai tsam lawm, yus pom lawv yus tsis nyiam lawv no na, ces lawv txaj muag tab sis thaum kawg ces lawv tsis txaj lawm os.